Lepah tu adik-adik kito ado serabut doh gapo. Nok oyak seujung ni lah. Piyo ado nyakik serabut beruk. Piyo ado nyakik เป็นซึมเศร้า. Piyo ado nyakik panik. Deh, hok nyakik serabut-serabut sangak tu. Banyok budok la ni duk nyakik panik, nyakik ซึมเศร้า. Sebab apo nok beli talipun tok leh, duit takdok. Banyok gak. Pah ni buleh duit 10,000 gi cong mutu takdok nok beli talipun. Deh. Puok jadi ซึมเศร้า, jadi panik, jadi gapo, ambo nok pese. Deh, sebab banyok duk gi ko rumoh ni, banyok deh. Banyok nyakik ซึมเศร้า, banyok nyakik panik, banyok nok duk sore tok leh. Pah tu duk bunyi soro le telingo, tahu mace-mace. Nok tido tok leh, setok kaki doh jugok. Kade-kade setok sepore tujuh tak tekok mace-mace. Deh. Puok adik-adik kito nyakik serabut, nah, gi selawak ke Nabi, wi banyok. Ataupun selawak Fatih, اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Pah tu hok puok duk serabut sangak-sangak tu piye mandi. Mandi tengoh hari ko mandi pete, gi baco, ngapa wi ngak selawak tibbil qulub, ataupun dio panggil selawak tibbil qulub, ataupun selawak penawar, ataupun selawak syifa. Mano? اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. Bagi puok nyakik serabut, raso serabut le perut. Tak hinggo, tak tahu mikir gapo, duit belana, tapi serabut. Duit ado cukup, tapi susoh hati. Ketiko mandi gi ngapa selawak tibbil qulub wi ingak, ketiko mandi baco le hati. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها. Dawa tu mano ubak tu? وشفائها. Mitok wi sembuh lah Allah, hok duk serabut le hati ku ni. Hok duk sakik palo le hati ku ni. Duk gelegesoh ya Allah. وشفاء mitok sembuh. Nyakik duk serabut beruk, ซึมเศร้า, panik ni. طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان, dan pulok mitok afiah tubuh bade ku ni, mitok toksoh sakik lah, toksoh deme lah, toksoh serabut ya Allah, وشفائها, dan mitok jadi penyembuh dengan berkat Nabi Muhammad. Kemudian, وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها, dan cahyo bagi mato-mato hati, dan pulok jadi cerohnyo hati-hati ni. Ha tu, وقوت الأرواح وغذاء. Baco siuk sokmo ni. Tiko mani nah, tiko mani. Sapo yo nok wi hinggo sakik serabut perut, nyakik serabut perut, serabut sakik palo, gi baco sokmo. Tengoh hari, pete, baco selawak dale hati, selawak tibbil qulub, ataupun selawak penawar, siuk sini tiko mani. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها. Mitok jadi baik hati ku. Hok duk gelusoh, hok duk serabut. Deh. Ha, ودوائها jadi ubak-ubaktan dale hati dengan sebab berkat Nabi Muhammad. وعافية الأبدان, dan tak sakik tubuh bade ku. وشفائها, dan jadi penyembuhnyo daripado selawak tibbil qulub ini. Kiwak ma. Deh. Ha, sebab banyok tu, deh, hok puok-puok duk sakik, duk gapo tu banyok bena-bena. Di hari ni, banyok penyakik, banyok perkaro, ibu bapok. Lepah tu kito keno pakak-pakak wak amal. Amal selawak di atah Nabi, insya-Allah kito selamak, lepah tu kito jauh daripado balo, jauh daripado penyakik penyako, jauh daripado balo-balo petako.